Чӑваш Енре эрех-сӑра сутакансен пурнӑҫӗ ҫак уйӑхра самай кӑткӑсланчӗ. Апат ҫитерекен тата суту-илӳ тӑвакан предприятисенче каҫхи вунӑ сехетрен пуҫласа ирхи вуннӑччен сутма юрамасть. Кафесемпе ресторансен ҫеҫ кун пек ирӗк пур. Тӗрӗссипе, эрех-сӑра тата ӳсӗртекен ытти шӗвеке сутма чарӑнмалли вӑхӑта пӗлтӗрех палӑртнӑ, кӑҫал тата ҫивӗчлетнӗ. Юлашки шӑнкӑрав каҫӗ, пӗлӳ кунӗ, ҫамрӑксен кунӗ. Уявсем нумай. Анчах малашне ҫамрӑксен, ҫав шутра ашшӗ-амӑшӗн те, ҫак паллӑ кунсене хӑватлине ӑша ямасӑр ирттермелле пулӗ. Ахаль кафене кӗрсен те унта эрех-сӑра ӗҫмелли сӗтел-пукан пулмалла мар. Усламҫӑсене ҫак сӑлтава пула эрех сутмалли лицензисӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ун пеккисем хальлӗхе вунтӑваттӑн шутланаҫҫӗ. Тепӗр 50 предприниматель тӗлӗшпе те ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Алкогольлӗ шӗвексене вӑрттӑн сутакансене Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем рейда тухса палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.